daamid ja härrad, poiss tüdrukud, teie kõrvedesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädala podcast. Mina on Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete vaatate saadet numbriga 405. 405, juba viis nädalat möödas sellest mõkulikust. Jah, jah. Aeg liigub hirma äratava kiirusega. Aga tore ju. Et on mida meenutada. Kuidas meie aastamängu saatega rahuli aita? Meie või nagu teie? Kõik. Seda peaks vaatada, et kõige rohkem küsima. Mm-hmm. Mul veel mõnele võitel on kirjutamata, sellepärast, et Google otsustas, et ma oma e-maili pealt Gmaili peale saates jagan spämmi. Ja siis saatis tagasi, et see on spämm ära kirjuta nendele. Mm-hmm. Aga eile õhtul käis üks väikene poiss, kes minu juures ja siis ta sai oma God of War'i Collector's Editioni kätte. Siis ma kirjutasin talle, et see pakk on nii suur, et ma pole kindla, kas see pakke automaati mahub. Ja siis ta kirjutas, saati see ja maili mulle eile, et ema toob mind täna Tallinnasse arsti juurde, et kus sa oled? Mm-hmm. Ja siis ma andsin talle oma numbre ja siis helistas ja siis ma andsin talle siukse. No ta oli põhimõtteliselt sama suur, kui see kartkumus. Andsin selle talle kätte, ütlesin mine. Mine! Võta ja mine! Selle poisil olid küll head jõulud siis, või no, jõulu aftekas. Huvitu, kas te emale kõtsid, et ma lähen ühe onu juurde. Onu annab mulle ühe pakki. Onu lupas mulle videomängu anda. Ja. Ma lähen sinna üksi, ta soovis, et ma üksi tuleks. ta tundus ei, ema ära muretse, me saime internetis tuttavaks. TikTokis kirjutas mulle. Mis on see TikToki mõss oli ikka päris huvitav, aga ei tähtele kõike TikToki vaatajad, et te meie üldiste statistikat ikka tõstate. Kas meil on TikTok kui? Ma tegin kunagi, jah. Väga, väga tihti kasutatav TikTok. Väga poliitkorrektne. Väga poliitkorrektne, jah. Ega seal muud moodi ei saagi. TikTokis selles uues eestlaste kolmnurgas. Ma aegalt õhtuti jään millegi pärast seda natukeseks kauem vaatama ja see on ikka päris ropp. Ma ei ole ka tükka aega vaadanud, äkki selle on muidugi hullemaks läinud, aga ma ei ole veel nagu sattunud selle ots nagu kunagi eestlaste kolmnurgas sai ikka nagu niimoodi üle päeva juhtus see, et vaatad avastad mingi striimi, kus tüüp joob ja jääb magama lihtsalt. Ütleme niimoodi, et üksikud inimesed on kõige õnnetumad. Jah. Võt siis. Aga liigume edasi. Räägime kommentaaridest. Discordis Tonissim kirjutas, mis asja Andri on nagu Karl-Erik, kes ei tea, mis asjad on liigud. Ma kus üles googeldasin seda. Ja ma päriselt ei teadu, mis on liigud. No võt siis. Siin kohal ma ütlen teile vaata, et kes on minu moodi, et liigud ja liigesed ei ole samad asjad. Allan, sina tead ikka seda lubade liikude värki, et kui sa saad load, siis mingi suvalise numbri järgi pead viina ostma inimestele. Ja ikka tean, ma olen selles kuulnud, see on siuke vanakooli ossirituaal. Täpselt, see on hea viis, kuidas kokku võtta. No jah. Vasta jääda. See on mingi paide kultuur on see ilmselt. Tõenäoliselt. Kultuur või kultuuritus pigem. Ei, see on väga kõrg kultuur. Paide kõrg kultuur. Paide ei ole kultuurimaja, seal on kultuuritumaja. Tonissim lisaks veel meenutas meile, et enim edasi lükat tuima mängu rekord kuulub ikkagi Ubisoftile, küll aga on selleks mänguks mitte Skull and Bones, vaid hoopiski see samune Beyond Good and Evil 2. Eks siis mitu päeva teda nüüd? Esmakordselt räägite sellest aastal 2008. Jõhker. Mõni mees lõpetab keskkooli ära seda. 2018 oli trailer. Nii et jah, juhu siis 2028 tuleb mäng. Aga siis on hea vaata, ta on keskkooli lõpetanud, ta saab endale esimese töökoha. Ja siis on Ubisofti, siis ta teeb järgmised 20 aastat ühte sama videomängu või? Ei, siis ta saab osta seda kunagi, kui ta lõpuks välja tuleb.
Oh, kissand. Ja no selles mõttes, et nagu vaat iga mingi 4 või 5 aasta tagant tavaliselt tehakse need kooli kokkutulekud on ja siis nagu, et ma pole ühelgi kooli kokkutulekul käinud, ma ei tea, mida seal räägitakse, aga ma arvan. Uh-huh. Et mis sa siis vahepeal teinud oled? Ja tead sukest mängu nagu Beyond Good and Evil 2 või? Mhm. Uh-huh. Me ei, seda ei ole teinud. ei, nagu selle mõtlesin, et iga paari aasta tagant lähed ja siis ütled, tead sellist mängu nagu Beyond Good and Evil 2 või? Ikka veel teeme. Ja iga kord tuleb aina aina vähem inimesi su käest seda küsimust küsima, sellepärast, et nad teavad seda vastust, nad ei taha suhelda no. sinuga enam. Ma tean, mida Sten saaks öelda klassi kokkutulekul, no nii. Mida tema vahepeal teinud on. Ekre musta märkmikusse saad. Kus üles, kas ikka nagu CVS sa panid selle kirja mulle või? Jah, panen sinna selle ja siis ütlesin alla, ka, et saab sinna alla panna selle Teneti massitsiini actor Warner Brothers. Objektiivi esikaas ja Teneti massitsiini. Jah. Oh, issand. Jumb Antonio. Oi, jah. Aga liigume edasi, iga nädal saab öelda, et meile võib jätta kommentaar ka muudesse allikatesse, kus iganes need võivad meieni jõuda. See kord jõudis üks kommentaar meieni teisest Discordist, kus Allar küsis, et Sten, kas sa introt veel kiiremini suudaks öelda? Ma arvan, et siin on veel varu. Aga sellepärast sa ja, ma üritasin täna natuke paremini. Ja. Ma loodan, et Allar võttis aega või noh. Ja, see on nagu see klassikalised ravimireklaamid, ja, kus sa 18 sekundi sisse pead mahutama selle kohustusliku 5 sekundit ja siis sul põhimõtteliselt nagu... Võivad tekkida lööbed või sured ära. Lõigatakse pausid välja ja pannakse see 50% kiirenduse peale. Pea nõu arsti või apteekriga. Aga need olid kommentaarid podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube, Twitter ja kõik muud võimalikud allikad. Jätke neid ka selle saate alla. Räägime mängudest, Andris, sa said Steam Decki kätte. Jaa, see Steam Decki kättesaamine oli omamoodi saaga, aga kui ma nüüd eile õhtul lõpuks siis sain selle SMS-i, et see on jõudnud smartposti, kuigi ma tegelikult ei pidanud seda eile kätte saama, siis ma tippatappa lõpetasin oma kodus trenni ära ja läksin järgi ja panin ta tööle ja hästi spetsiifiline asi, mida ma ei ole kuskilt välja lugenud otseselt, kui kõik räägivad see, et mida nagu ma uues Steam Deckiga teha või nagu mida tähele panna, aga miks keegi sellest uues Steam Decki lõhnast ei räägi? Sa mõtled, see on siuke kergelt keemiline. Jah. See mul see Steam Deckil on see siia maane. See on selles suhtes ma võtan seda kui head märki sellest, et kvaliteet, see näitab, et iga kord, kui ma Steam Decki sealt kohvrist välja võtan, ta on värske. Ise puhastuv, ja. Ise puhastuv. Laseb kemikaali, laseb selle kuradi kemikaali täis ja siis võtad jälle selle tummise lebra sealt kohvrist välja. See on väga tervendav või tervitatav või kuidas see öeldakse. Oleneb, mida tervendav. Sa tahad öelda muidugi. Kõike. Igal juhul, võtta, ma olen seni katsunud ainult neid odavamaid versioone ja kuidagi ma ei pannud tähele, et see ekraan nagu nii jõhkralt näpu jälgi külge võtaks. Mm-hmm. Ja kuidagi see matt on nagu veel eriti näpu jälgi. Jaa, sellepärast, aldis. Et muidu sa näed enda lõusta ka ja siis see nagu hajub ära see näpu jälgi. Jaa, siis see ei suuka tunne nagu kelgast otsa ette vajutanud selle. Ja. Aga Steam Deck on tore, ma nüüd ei jõudnud päris kõvaketas täis tõmmata. Ma jõudsin umbes pool alla laadida asju ja minu Steami mängukogus oli 72 mängu, Jesus mis oli Christ. Steam Deckile sobilik. Eks siis nii-öelda kinnitatud. Ja siis sealt ma hakkasin järjest mingid põnevamid asju alla laadima, mida ma tegelikkuses ei ole mänginud. Aga ma nüüd järjest tegelen sellega. Ja mulle väga meeldib tegelikult ekraan Steam Deckil. Mm-hmm. Et seal kuidagi see... see ekraan... Eriti need kirkad värvid, eks? Kas see pidi irooni olema praegu või nagu on ju kirgas? Ei ole va? Ei. Kui sa võtad isegi selle tavalise, selle mitte ole, et switchi kõrval, isegi switchil on värvilisem ekraan. Okei.
okei, ma niimoodi ei ole analüüsinud seda ka võib-olla, aga mis mulle natukene käib pindamata see, et see ekraan on küll nagu puututundlik on ja, aga need, kui sa näiteks nagu navigeerid läbi ekraani, siis ta teeb kuidagi naljakalt teeb neid klikke. Eks siis, et näiteks kui sa nagu ala scrollid, siis näiteks sellel hetkel, kui sa seal, kus sa sõrme ära võtad, siis ta nagu millegi pärast klikib sinna peale. Et seal on nagu mingisugune anomaalia mu jaoks, et näiteks noh, ongi, kui ma tahan klikkida, siis ma nagu vajutangi sinna peale, mitte et nagu scrollides seda teeks. Et see kuidagi nagu nõutis natuke, ma ei tea, ilmselt võtab veel harjumist. Nii on, nii on. Aga mis on, muidu on tore? Kas millist allalaaditud mängu hea meelega esile tooksid? Mida sa, mille katsete, mis sa ootad? No selles mõttes, et mul on nagu need suured mängud, mida ma ei ole jõudnud millegi pärast mängida, mida ma nüüd tahaksin Steam Decki peal proovida, näiteks Horizon Zero Dawn, Marvel Spider-Man, tahtsin Witcher 3 proovida, mille ma nüüd alla laadisin sinna ja siis noh, et ma neid suuri asju ole proovinud, kui tegelikult Horizon Zero Dawni panin korraks käima lihtsalt näha, et kas ja kuidas ta jookseb. Aga et ma olen sellised väikseid asju praegu mänginud. Või noh, need ei ole nagu mängimised, need on pigem sellised testimised siis olnud. Selged pildid. Teeme siin nagu nii-öelda siksakitame natukene, kuna me Steam Decki peal oleme, siis ma eeldan, et Allan on Soulstone Survivorsit selle peal mänginud. Jaa. Selles suhtes, et ma saan küll seda Maci peal ka mängida, aga... Aga kes tahab Maci peal mängida? Maci ei ole mängu asi. Juu. Ma pigem ütleks, et ma ei viitsiks seda mängu ka lauaarvuti peal mängida, sest ta on puhas sihuke handheld mäng. Aga jah, selles suhtes, et kõik see nii-öelda jõuluperiood ja isegi veidi enne seda ma... siis nii-öelda andsin alla ja ostsin selle 1-eurose soodukaga ära, sest ta oli vist enne jõulu seda müük juba vist oli soodukas. Ja siis mõtsin, et kuna Nele ja Veljo on sellest mängust palju rääkinud, et ja ka vist streaming isegi meil Discordis seda. Et siis, küll, ja siis ma otsustasin, et ma tahan ka seda mängu mängida ja mulle räigelt meeldib see. See on tõsiselt parem alternatiiv Vampire Survivorsile, mõtleks. No nii, need kõik räägivad, jah. Ja. Ma just see mängitavuse osa on esiteks nagu, ütleme siis, mängisõbralikum või nagu ta on sükki casuali sõbralikum, siis ütleme niimoodi. Mm-hmm. Kui Vampire Survivors või? Jah, jah. Ja. Sest seal on nagu skillide valik on veidi arusaadavam või sa kuidagi suudad seda paremini hoomata, et mis seal nagu skilli valik, nagu mis tagajärjeda toob sellega kaasa või... No seal on kuidagi, seal on pikemalt lahti seletatud ka need asjad. Okay. Et selles suhtes on jah lihtsam nagu seda sellest nagu mitte ideaal kombot skillidest, aga sellest head valikud teha, nagu, et mida oma vahel kokku miksida. Aga jah, ja visuaalne pool on ka ikka palju, palju parem. Mm-hmm. True that. Lihtsalt, mis hinnaga ta praegu saadaval on? Mingi viiekas äkki. 10 eurot on. Ja te ostsid ühega või? 9,99. Mina ei ostud. Mulle kingiti see. 9-ga ostsin mina. 9,99. Okei. Selles mõttes see. Aga ei, ta on täitsa tore. Teeks mulle ka kinkida. Kuigi ma just tahtsin öelda, et ma vahepeal unustasin ta juba ära. Et tegin need levelid ära ja nautisin ja siis unustasin selle eksistentsi. Et nagu meeldejäävus aspekt, nagu siin saates ka vist mainitud on juba saadud, siis Vampire Survivors on see suurem kuidagi. Et kõik on parem Soulstone'is, lihtsalt Vampire Survivors jääb paremini meelda. Vampire Survivors oli esimene. Ikooniline. Ja, ma ise olen seal praegu vist teinud nüüd level 3 curse'iga ka kõik levelid läbi, vist oli
pean pärast vaatama, et ja see kuidagi suudab nagu päris hea, hea sõltuvuse tekitada, et sa mõtled, sa teed ühe mängu ja siis 2 tundi hiljem sa vaatad, et sa oled päris mitu mängu teinud. Sellega on jah, tunduvalt lihtsam seda teha. Ei tüdine ära. Just. Ma ise olen nüüd paar päeva Vampire Survivorsit mobiili peal mänginud ja millegi pärast mul on kuskil jäänud kõrva, et seal nagu need mängutsüklid oleksid lühemad, aga tegelikult see on samamoodi 30 minutiline ja ainus asi, mille ma nagu selles mobiiliversioonist on rääkida on see, et 30 minutit mobiilimängu jaoks on liiga pikka aeg. Eks siis, et kuskilt ma mäletan, et nagu millegi pärast Grindr vist olete öelnud, et 15 minutit. Aga ma ei tea, lihtsalt see, noh, põhimõtteliselt on nagu täpselt sama mäng mobiili peal, mis on taga arvutis ainult sellise vahega, et sa pead maksma sellest ja see, kui sa surma saad, siis on võimalik ühe korra ennast reklaami vaadata sellu äratada, ei, aga see fucking 30 minutit, see on nagu, noh, ma jõuan enne bussiga tööle, kui ma suudan ühe mängu ära teha ja see on nagu, siuke ei tohiks mobiili mäng olla. Ja see... Andri, kui sul näiteks kõht kinni on ja sa vetsula, et siis see 30 minutit võib teine kord isegi päris... Ma ei tea, ma olen 33, mul oli nagu, mul 15 minuti peal juba surevad jalad ära, kui vetsupoti peal nii kaua istun. Pead pausi tegema. Tuleb pärast tagasi. Jeesus Kristus. Paned sildi poti peale, tulen hiljem tagasi. Ärge pead peale laske. No ja nüüd pole vajadust mobiiliga nii kui nii minna, nüüd on Steam Deck. Ja, mis on palju, palju mugavam. Seal on muidugi see oht, et siis sa reaalselt unustad ennast poti peale, siis pärast kui püsti tahad tõusta, siis väga ei tõuse enam. Siis ei tõuse, jah. Ja. Ja püsti ka ei saa. Paus kannab, kenasti kannab. Ma panen siis sellele Steam Decki seksioonile punkti sellega, et ma mängisin sellist asja nagu Railbound. See oli kuskil artiklis kui mäng, mis mullu ilmunud mäng, mis sai ebaausalt vähe tähelepanu. Midagi sellist. Siuke tore nunnu indikas pusle mäng, kus sa ehitad raudteed ja siis pead saama vagunid õiges järjestuses veduri taha. Ja siis seal on mingi 8 maailma ja siis ma mõtlesin, et vaatasin How Long to Beatist, et mingi 3-tunnine mäng, davai. Ja siis praegu on, ma ei tea, mul mingi 5 tundi all ja ma olen 4. maailmas. Sellepärast, et osad need kõretima mõistatused on ikka päris keerulised. Seal jah, see, mis on How Long to Beatist, et nagu see keskmine loe, kui sa oled loll. Ma ei mingi paaril korral on küll siuke tunne, et nagu kuidas ma peaksin siukse asja peale tulema, aga siis korraks mõtlen, siis saad aru, et okei, tegelikult võibolla tõesti oleks võinud ka seda proovida. Üldiselt sul on siuke ruudustik, sul on iga korda antakse teatud arv neid juppe, ehk siis ühe ruudustiku sisse mahub üks juppike raudteed ja kui sul paned mingi lahenduse kokku ja vaatad, et jääb üle, siis mõtled, et tõenäoliselt see on vale. Ja siis igas maailmas on mingi oma kimmika juurde panud. Esimeses vist ei ole, et lihtsalt teed selle raja valmis, aga teises ja kolmandas ja neljandas edaspidi seal on juba mingid erinevad seksioonid, et sa saad, pead mingist nupust üle sõitma, mis teeb värava lahti, siis pead või sõidad mingist nupust üle, mis muudab neid seda raja suunda automaatselt ja siuksed asja. Ja siis kui on 3 tükki, siis on veel ekstra keeruline seda kõike kokku panna, aga ta näeb nii nunnu välja, et isegi siuke tore. Ma ei tea, kas ma selle läbi teen. Kas ma äkki annan alla enne, kui ma jõuan sinna lõppene. Aga see on siuke mõnus asi, mida siukse kõrvalise tegevusena teha, kui vaatad midagi näiteks. Või on vaatad midagi, mis ei nõua nii palju tähelepanu. Et mõlema puhul on see hajutatud. Vot siis. Andri, tagasi sinu juurde. Ja ma võtsin Gamepass siis enne, kui ma Steam Deckis on kätte, võtsin mingisugused uuemad mängud ette lootuses, et
mul oleks midagi podcastis rääkida. Stranded Deep, mis on siis üks nendest järjekordsetest ellujäämismängudest, mis siis nüüd jõudis Game Passi hiljuti. Nimest on vist mingi vähemalt videoõpetust järgi ma vaatasin, et on ikkagist väga mitu aastat juba olnud varajases ligipääsus. Ja ma ütlen ausalt, et see on üks ebakvaliteetsemaid ellujäämis mänge, mida ma mänginud olen. Eks siis seal oli kuidagi nagu, kõik asjad olid valesti, et ta nagu see keskkond, eks siis nagu lennukiga kukud alla, sul on mingid väiksed saared, sul on mingi kummi paet, hakkad seal nagu ringi tegema mingi bla bla, ja aga lihtsalt kuidagi nagu see kuni sinna maale välja, et sa võtad kummipaadi küljest aeru, aerutad sellega randa ja siis paned aeru tagasi kummipaati. See tegevus on nii kohmakas. Lihtsalt nagu mingi pead vaatama mingi millimeetri täpsuse kõigesse kohta ja siis ta pakub sulle seda alles ja mingit nagu, ma ei tea, et kui mul on puu, mille küljest ma peaks lehti võtma, siis miks ma ei või seda niisama võtta, vaid ma pean mingi noaga seda tegema ja mingit, nagu mingit täiesti ajuvabad asjad. Et vist tegelikult mängijate vastukaja sellel on ka suhteliselt negatiivne ja siukest ellujäämismängude aeg hakkab minu meelest ühele poole saama. Mm-hmm. Eks siis ja see kuidagi see sanru on nagu nii ära väsinud, sest tegelikult sellesse formaat on väga keeruline midagi uut panna. Et jah, et okei, et meil on mingisuguse forest ja mingid siuksed asjad on ju. Ja siis nüüd see aasta vist pidi mingisugune siuke, mingi zombi õudukas ka tulema, mis mulle vähemalt trailerite järgi on väga meeldinud. See ei... Kus see ala mingid, ka mingi foresti taulin, aga hästi palju mingid kollid ja mingid erinevad asjad on. Issand jumal, mina ei, ei see, see trailer mul on silmes, ma nime ei oska öelda. 2023. Ma googeldan pärast... Või seal nüüd leiad praegu kohe või? No, võtame, loodame, et PC Gamer näiteks võiks ju... Võiks jah, jah, sest et survival mängud ongi minu vast mingid PC formaadid. See ei ole see, see ei ole see. Et, see ei ole see ka. Ühesõnaga, ja siis, mis need teised, mis ma Game Passist proovisin, Mortal Shell oli see või? Mm-hmm. Ja see... Ühesõnaga, on teist keegi proovinud seda Mortal Shelli või? Mm-mm. Ma olen ainult pilti näinud. Ta nagu... Ühte pilti. Ma korra nägin, et see tuli Game Pass, siis ma mõtlesin, kas installides muurisi, mis mäng see on, siis selgus, et see on mingi Souls-like mäng, siis mõtlesin, et ei. Mm. See tuli tagasi Game Passi. Mm. See oli vähepeal seal. No, kunstiline stiil on tal huvitav. Eks siis ka see, et kuidas sa nii-öelda nagu võtad neid kehasid üle ja siis tuled sealt kehast välja ja kõik see on nagu lahe, aga taaskord üks nagu jõhkralt, no mitte jõhkralt, aga nagu no, ebakvaliteetne mäng lihtsalt. Ta ongi nagu mingi no, kohmakas oma mingisuguse liikumise, võitlusmehaanika, maailma disaini ja kõikide sellest asjade puhul, et näeb lahe välja, näeb huvitav välja. Need see värvikamma mulle meeldib, tegelikult see tegelaste disain on nagu okei, sest ta ju proovib ju mingisugune Souls-like mäng olla nii-öelda. Mm-hmm. Aga jah, võibolla lihtsalt asja on selles, et ma nagu valmistan ennast Elden Ringiks ette, aga tegelikult ma võiks lihtsalt Elden Ringi hakata mängima kui mingisuguseid haledeid odavamaid nagu mingit nägemus sellest proovida. Jah. Ega ta paha ei teeks, olge mausid. Jah, ikka mingi vist... riigaste poiste mängu, mitte mingi vaesmehe kipesi raske. Mm-hmm. Stop being poor. Aga vist Elden Ring, mis spoiler level 1 aasta mäng 2022 on, mm-hmm. et ta vist enam ei ole alla hinnatud, aga nüüd vahepeal ta ju Steam Salesi raames oli esimest korda alla hinnatud. Tõenäoliselt oli, jah. Vaatasin, et... sa võid Bandai Namco lehelt vaadata ka, ehkki neil Steam Keyd on veel soodukas, sest neil see uus aasta müük tavaliselt kestab veidi kauem kui teistel. Okei, okay. Siis ma vaatasin, et streamaks siis küll Steamis päris vähe praegu. Aga jah, see mõttes, et Elden Ring tuleb ligi võtta. Kas siis kumbki seda... Steam Decki peal on ka mänginud või? Ei, sest okay. Xboxi peal on see mäng. Okei. Okay. Uh-huh.
Hüppan enda nimekirja. Ma olen 2023. aastal läbi mänginud ühe mängu. Nüüdseks. Millal sa alustasid seda? Eile. Ja ma tegin selle eile läbi. See oli Lego Builders Journey, see oli see, mingi aeg oli epikus tasuta. Äkki seal jõuluhooajal. Ja kuna see on selline lühike puslemäng, siis mõtlesin, et teen läbi. Korraks mõtlesin, et ei viitsi sellepärast, et me ei saanud ühest asjast aru, ühest puslest. Ja siis selgus, et sellel ei oldki väga pointi. Et sellel oli mingi pointitu pusle. Ja siis ikkagi surusin läbi. Tuli mingi poolteist tundi tuli kokku mänguaega, mis oli sõike täitsa okei. Okay. Okay. Näeb siuke nunnu välja. See on isegi väike siuke narratiiv olemas, et isa ja poja isa poeg ja see kuidas püha vaim see kuidas isal ei ole poja jaoks aega sellepärast, et töö nõuab tegemist. Suur korporatsioon hingab kuklasse. Klassika. Mm-hmm. Ja siis sa mängid Lego mängu selle peale või? Jah. Kui selles on, sellega seoses tuli siis meelde siuke mäng nagu Thomas Vos Alone. Ja see ruudumäng. Jah. Mm-hmm. See oli nii lahe, kuidas nendele erinevatele nelinurksetele kujunditele oli siis antud need iseloomu omadused. Mm-hmm. Ei, sellega on nagu suhteliselt selline iseloomukas. Et oli aru saada, mis ekraanil toimub või. Kes mida tunneb, kuigi nagu need kujud olid seal võrdlemisi mitte midagi ütlevad laias lastus, aga ta on selline tore elamus, aga mulle meeldib, et see oli tasuta sellepärast, et see on mingi kredi, ma aata palju, see oli 20 eurot sõikki umbes või, midagi siukest. On 16 või 17 eurot siin, aga sükast, jah, peagu sinna 20. 16.99, jah, et seda hinda nagu väga ei maksaks selle pooleteist tunni eest. Siukeste 16-20 euroste mängude puhul ongi alati see hinnastamise küsimus jõhklad keeruline. Sa saad aru, et sa ostad nagu poolikut mängu, mis ei ole nagu siis sama suur kogemus kui see täisinnaga mäng on. Et 60 eurot 8 tunni eest, nagu, ta jah, okei, aga 20 eurot ühe poole tunni eest, nagu ei. Mm-hmm. Eks see on suhteline küsimus, ma arvan, et... Loeb kogemus. Jah. Ma oleks nõus tõenäoliselt maksma selle summa, kui see mäng oleks natukene parem. Mm. Et nagu, või noh, et seal oleks midagi rohkem, et seal nagu väga palju ei olnud, see igas, need levelid on hästi pisikes, et seal paned lihtsalt mingi tee kokku ja niimoodi, et tegelena saaks ühest otsast teisi minna ja siis that's about it, et seal ei ole nagu sellist mingit sellist joovastavat elamust. Mm. Võibolla nagu siis, kui ta oleks hästi selline sujuv, siis juba oleks mingigi võit, aga ta on natuke pisut siiski kohmakas, et ma tükkajagi ikkagi maadlesin nende nuppude asetamisega sellepärast, et see nii-öelda õige koht läheb vahepeal paigast ära ja siis lihtsalt see jupp kukub sinna, Lego klots kukub sinna kuskile põrandele, siis mõtled teile, nagu miks see nii tüütu on. Aga jah, ma ei tea, tasub mängida. Mm. Eriti kui sa oled Lego fan, nagu ma saan aru. Jah, ma arvan, et Lego mängudest, kui oled tüdinud kõikidest nendest klassikalistest, need on vist beat'em upid, need kõik erinevad Indiana Jonesid ja Batmanid ja Marvelid ja mis iganes, et kui sellest stiilist oled tüdinud, siis Lego mängudest kindlasti parem, parim tähendab. Allan? Jah. Ma olen veel mänginud seda Monster Hunter Rise Sunbreaki, mis oli iga üks minu eelmise aasta lemmikmänge. Mm-hmm. Et kuna seal vahepeal on jälle nii palju tasuta sisu juurde tund, siis mõtlesin, et vahelduseks mängiks seda. Et kuna praegult on siuke põuaperiood, et ma ei suuda vaimselt siis midagi uut ette võtta, siis olen seda õhtuti nokkinud ja täitsa tore on ja jätkuvalt on väga hea mäng on. Et
ootan ja loodan, et äkki tuleb sinna mingi siuke tasuline lisa veel. Mm-hmm. Et kuna nüüd see mäng peagi ilmub ju PlayStationitele ja Xboxidele, ja siis nad, noh, ta ilmub nii-öelda niimoodi, et ta tuleb ilma Sunbreaki lisata kõigepealt. Eks siis see just kui annaks eelaimdust, et äkki siuke aastakene peab Capcom veel seda mängu elus hoidma. Mhm. Kui mitte rohkem. No jah. Et siis võiks loota, et äkki nad ikkagi viitsivad mingi lisa veel teha, sest mäng isenest mõjub hästi. Mm-hmm. Võiks ju. Jah. Kusjuures ma mõtlesin ka, et see aasta algus on selline väga veider periood, et ma mingi Discordis küsisin ka, et noh, et millist mullust mängu siis, kes veel mida ära tahab lõpetada, et praegu on hea aeg selleks, et uusi mängu tuleb vähe peale ja aega nagu on. Ja vaatasin ka, et päris mitu asja, mida tahaks mängida ja siis võtsin hoopis Hitman 3 uuesti ette. Tegin, parasjagu oli mingi elusive target mingist vanast ajast, mida me oleme kunagi läbi teinud, mille me tegin uuesti ära ja Kusjuures mul selle Hitman 3-ga nüüd on üks küsimus, sina kui suur Hitmani fan ja guru, minuni on juurnud siuke info, et mingist hetkest peaks ilmuma nii-öelda see triloog ja pakk niimoodi, et esimesed kaks osa on just kui tasuta. Kas see vastab tõele? Jaa, eelmises saates rääkisime uudistel, et nad teevad selle kolm, muutub Hitman World of Assassiniks ja siis ongi niimoodi, et sa saad selle need kahe eelmise mängu, need nii-öelda praegu on need mingid Hitman 2 Pass või mis iganes need asjad on, et saad need kohe sinna paketi sisse, ehk siis ongi sul kolm mängu ühes koos. Mm-hmm. Ehk siis kui mul tegelikult on juba Hitman 3 olemas, et siis ma mingi hetk saan lihtsalt tasuta ühe ja kahega otsa. Teoreetiliselt, seda ma ei tea päris täpselt. Okei. Okay. Aga ma eeldan küll, see, loogiline nagu oleks. Okei, ma lihtsalt mõtlengi seda, et ma esimest ja teist ei ole nagu mänginud, et siis oleks võibolla hea aeg, kuna kolm on ju mul olemas. Eks nad mingi lähia räägivad ka, kuidas see süsteem täpsemalt välja hakkab paistma. Siukest asjade kommunikatsioon ongi alati niimoodi ja mitmeti mõistetav, et kas arendajad ise, et tead omale nii-öelda selle taganemistee või midagi, et, nagu, et, no, et põhimõtteliselt, aga tegelikult ei midagi kindlat. Ja siis lõpuks ometi tegin Hitmanis läbi selle Ambrose Islandi, mis jõudis, ma ei tea, kui ammu aega tagasi juba. Aga me ei suutnud toona lihtsalt sellele väga keskenduda ja siis täpselt samamoodi nagu paljud asjad puhul, et see jää lihtsalt pooleli. Aga nüüd on kõik sihtmärgid maha võetud ja ülesanded korda saadetud. Võt ja Andri. Mis ma seal veel on? Proovisin, kuidas see oli Metal... Helsinger. Ongi lihtsalt Metal Helsinger või? Jah. On jah, Metal Helsinger. Eks siis seda Boomer turistamisrütmimängu, see oli tegelikult jõhkralt lahe. Eks siis Ragnar vist oli seda mänginud enne ja tema ütles, et tema ei saanud sellele rütmile pihta. Aga see... Mis mulle selle mängu puhul, eks põhimõtteliselt on rütmi tulistamismäng, kus sa siis muusika rütmis pead laskma või lööma või mingid asju tegema. Ja mulle meeldis selle puhul see, et kuidagi ma tajusin, et ma hakkasin ise seda mängu mängima teist moodi. Eks siis kui ma muidu, tuum mulle väga meeldis 2016 aasta oma, ja siis sa lendad sinna peale kuidagi sarnase suhtumisega ja tahad nagu sarnast mängukogemus saada, aga siis näiteks olles nagu mingisuguses kaklusmomentis, siis sa, kui sa kaotad see rütmi ära, siis sa nagu astudki kaks sammu tagasi, hingad korraks ja siis nagu mõttes nagu ja nüüd ma lähen ja siis ma teen selle ära. Et see kuidagi see kontseptsioon on lahe, muusik on seal räigelt uus ja võibolla milles nagu jääbki puudu on see kõik muu, ehk siis põhjus, hea mängu puhul sellest, et teda mõnus mängida,
tavaliselt nagu jääb natuke väheks, sest sul nagu neid häid mänge, mida mõnus mängida, on nagu niivõrd palju. Mm-hmm. Eks siis seal on lugu natukene siuke kesisemat ja mingit, ma ei tea, kas kuidagi oleks nagu tahtnud, et see oleks nii tuumilik kogu see tervik. Aga lihtsalt proovimise mõttes ja just selles kontekstis, et kui sul tuum väga meeldib ja vaadata, kuidas sa mängid sellist rütmimängu, see on päris, päris lahe. Millal lahe sa mängisid seda? Arvuti peal. Aga puldiga või klaviatuuri hiirega? Okei, okay, sest mulle endal oli Xboxi peal reaalselt see probleem, et ma mängisin selle nii-öelda latency slideriga seal ja Xboxi peal ma ei saanudki seda selles suhtes korda, et see, no reaalselt võtsin nagu puldi pain nagu ekraani juurde vajutan nuppu, näed lihtsalt kui nagu mingi kaksiki hiljem alles reageerib see. Kas sul ei olnud seda mängu algusest kalibreerimist või? Oli küll, aga ma ei saanudki seda niimoodi paika, et ma pärast proovisin juhtmega, juhtmega oli veits parem, aga üldiselt jah, ma Rainer vist ütles ka, et ta ei saanud puldiga seda latencyt, ei saanud päris hästi paika. Raineril oli vist see teema, et on nagu see pilt ekraanini jõudis niivõrd palju hiljem, eks siis see latency tekis seal ekraani peal. Tal on mingid asjad seal vahel ka veel. Ja et sul põhimõtteliselt iga asi vahel tekitab mingisugune 10-15 millisekundit juurde, eriti kui sul on natuke vanem tehnoloogia. Mäletan, et kui ma timmisin seda venha alguses, ma ei teinud sellega midagi, etsin nagu need default settingud, siis läks paremini kui siis, kui ma timmisin seda, siis läks nagu midagi paigast ära. Sest et see on nagu, selles mõttes on hästi keeruline kontseptsioon, sest et sul kogu nauditav mängitavus baseerub selle peale, et su kõik asjad on süngis. Eks siis, et kohe, kui seal teki mingi nihestatus, siis ei ole see sama mäng enam, siis sa nagu ei saa seda mängida. Ja selles mõttes, et noh, arvuti peal, siukse 144 hertsise monitori peal ilmselt nagu ongi see kõik vahetum ja klaviatuuri ja hiirega. Et kindlasti puldiga ta võiks olla mõnusam mäng oma olemuselt, aga just see, et kuna kõige olulisem asja on rütm ja et oleks süngis ja siis kõik muu nagu järgneb sellele. Ehk siis selles kontekstis jah, ta on hästi keeruliselt siis vist erinevate platformide peale kohandatav. Lihtsalt on kahju muidugi, siis tegelikult mäng ise on tuus. Kuidas sulle muss meeldis? Väga, väga, väga lahe muusika. Kuidagi ma nagu, miks ma seda üldse hakkasingi mängima, oli sellepärast, et see muusik ise oli kutsuv. Ja lihtsalt see siuke, noh, sa tahad seda mängu rütmis mängida sellepärast, et see muss on nii tuus. Ja sa nagu lähedki sinna sisse ja seal on see sama põhimõte, et mida paremmin sa mängid, seda rohkem sul nii-öelda see lahedamaks see muusika muutub ja kuidagi see terviklikkus on seal väga, väga tuus. Väga lahe. Aga jah, kõik muu nagu lugu ja keskkond ja disain võiks seda natukene paremini toetada. Et nagu idee katsetusena on see väga, väga lahe. No, selged pildid. Ja, aga need olid mängud sel nädalal. Oh, yeah. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, sealt leiate sellise toreda kena nupukese, nagu seda on join, sellele vajutes saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust sellele nupule juba vajutanud on Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Heiki, Örü, Hanna, Jumal 69, Lma, Tunisium, Rallih 007, Liina, Reio ja Snapster, aitäh teile. Aitäh teile. Ja aitäh Heiki, kes meile YouTube'i tarbeks sisukordi loob. YouTube'ist võite leida meie aastamäng 2022 video. Videosaate. Ma nimetan saateks. Suure joonelise, mitte selline tavapärane iganädalane see, vaid hoopis uhkem, hoopis suurem, hoopis mitmekülksem. Kell on vaatamata, siis võid selle praeguse video pausile panna ja aastamängu video vahepeal ära vaadata. Me ootame nii kaua. Tegetaks päris palju tööd sinna video alla. Videosaate alla. Nagu iga aasta. Välja arvatud mul. Kas te teadsid, et level 1 aastamäng 2021 teine koht on Valheim?
päriselt. See võib täitsa olla, jah. Ja. Ma mõtlesin, meil ei ole selle kohta kuskil infot vist. Valheimiga seoses mul tuleb meelda see, et kuna ta on Steam Decki toega ka, siis äkki nüüd oleks aeg uuesti proovida seda mängu, sest ta mul läpakal millegi pärast toona ei jooksnud üldse. See peaks, kas kohe just tuli või kohe tuleb Xboxi peale ka, Game Passi ka? No siis on seda lihtsam. Kas sinna tuleb see crossplay taha? Loodetavasti. Võibolla. Valheim Xbox. Sest ma ikka ootan inimesi, kellega koos seda uut bioomi mängida. Jah. Okei, väga lahe. Tuleb küll. Hurra! Ma nagu Steam Decki peal panin ka selle korraks käima, aga seal kuidagi see analoogidega liikumine asi või lihtsalt kuidagi... Ah, ei peaks ka Steam Decki. Maja tundus nii võõras mulle. See, kus mina ja mu elukaasas olime nagu üksse torni mitme korrusega mingi blaa-blaa teinud ja siis korra Thomas Tipping tuli meie serveris, siis tegi oma maja kõrvale ühe toolisega nii palju ilusama maja. Nagu loogilisema mingi tuli on see, see mingi põrandat kivist. Ja. Meil on lihtsalt tükke muld põrandatega onn neljakordne. See eestlane. Jah. No, ma arvan, et ikka parem kui see hüt, mis meil oli, kus paned tule sisse, siis terve tuba on suitsu täis. Jah, ei, te ei tunnud veel kurss neid. Jah, ei tea, mis see on. Level1.ee on aadress, kus võib leida erinevaid edetabeleid veel eelmise aasta lemmikmängude kohta. Allan juba on vist viimane, Andril ka võibolla tuleb kunagi. Ja Leho lasi järjekordse uue artikli välja, kus ta mängis 25 aastat vanu asju. Vist, kui ma näetan õigesti. Kohe varsti ilmub. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ka ilmuvad. 13. jaanuar One Piece Odyssey, PC, PlayStationid, Xbox Series konsoolid ainult. Dragon Ball Z Kakarot, PlayStation 5, Xbox Series konsoolid ning Under Dungeon, PC, Xboxid ja Switch. 13. jaanuar. Surviving the Abyss Early Access PC peal ning Forlanders PC peal ja Recall PC, Xbox Series konsoolid ning Switch 17. jaanuaril ning Colossal Cave PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, Switch, Persona 3, Persona 4 mõlemad siis jõuavad PC, PlayStation 4, Xbox One ja Xbox Series XS ja Switchi peal 19. jaanuaril. Personad siis Game Passis. Veel spetsiifilisemalt. Jah, nii on. Kas küsin veel korraks Steam Decki alased küsimuse, et Epic Gamesi mänge saab mängida Game Passis on? Või see läheb Steam Decki peal? Kui sa Windows installid, siis jah. Aga Linuxiga ei saanda? Tähendab, sa võid proovida, äkki sa saad selle läbi mingi Protoni või Wine installida, aga... Pigem säästa ennast ja mängi Steamis mänge. Okei, aga Game Passilt ei saanud aina. X-Cloudist vist sai, kui sa läbi browseri mängid, aga niisama Game Passi alla laetavad mänge ei saanud. Ja seal on süksed workaroundid on enda asjade jaoks. Okei, siis ma lihtsalt tean, et ma neid asju ei proovi. Jah. Võibolla proovid Steam Decki peal veebruaris ilmuvad Hogwarts Legacy, mis juba praegu enne ilmumist on üks Steami enim ostetumaid mänge. Ostame ette ära, sest et me ju teame, et mänge tuleb eeltellida. Ja, eriti Steamis, kus see nii või naa on kohe kätte saadav. Just. See vist on näkkiliselt see teema, et inimestel on nagu mingi jõulukingitus rahana antud ja siis nad peavad see kähku ära kulutama, mida nad just joovad maha selle. Võibolla tõesti, jah. Ei tea. Oota, kus... 10. veebruar 2023. Aga see on tõesti oodatud mäng, misegi tahaks seda proovida. Tagasi sukelduma minna oma lapsepõlve võluradadele. Jah. See on hästi selline vastuoluline või controversial internetis sellepärast, et seosed J.K. Rowlingu ja tema rumalate väljaütlemistega, aga mina ei tea. Eks kõik ei pea siduma ka kõigega. Ma arvan, et see
bränd ja need autoriigused pole ammu tema omad. Midagi, ei, need on kindlasti, aga no. Seal on nii palju neid muutujaid ja mõjutajaid ja ma ei tea, eks iga üks osustab ise. Mm. Rääkides või õigemini meenutades eelmist aastat, eelmise aasta auhinna saadet, podcasti auhinna saadet, siis rääkisime, kuidas aasta ämbriks võiks olla Xbox ja eksklusiivmängude puudumine. Siis tänavu hakkab Xbox seda parandama ja väidetavalt teeb seda juba jaanuari lõpus, kui ilmub üks suurem selline ülekanne, kus tutvustatakse, mis mängud täna ilmuvad. Mul on nii hea meel, et Xboxi inimesed ikka kuulavad meie saadete kohe võtavad kätte ennast. Ja lõpuks ametina, aga hirmutasime ära. Nüüd. Oi kurat, nüüd peab hakkama, ikka peab kiirelt. Kui me Eestis teine tase räägib, oi, siis... Läed. Oi, oi, napilt peaaegu oleks võitnud aasta ämbri. Ma isegi ei mäleta, mis võitis. Oota, ma tahan nüüd teada. Ja selles suhtes, et Xboxi nende mängudega ma ise ka vahepeal mõtlesin, et kui eelmisel aastal tegelikult Sony ju tõi päris mitu mängu välja, siis, siis Xbox nagu, ma ei tea, vist eelmisel aastal ei tulnud midagi, üle eelmisel vist tuli see Halo Infinite või? Jaa, Halo Infinite oli detsembri mäng. Nii et peale seda, mingid asjad olid, aga need olid ka mingid sellised indikad. Saki Metaverse võitis. Kategooria. Xbox ei jõudnud isegi esikolmikus, see neil vedas. Kõige suurem ämber. Mm-hmm. Aga jah, Xboxil võiks nagu paremini minna, sellepärast, et kui ma vaatsin neid, kõik need erinevad wrap-upid ja mis iganes seal välja lasti, siis fakt on see, et mina mängisin kõige rohkem PlayStationi peale eelmine aasta. Nii mina Switchi peal. Mina Switchi peale ei mängit üldse. Mul Switch oli kõige õnnetum neist kolmest vist. No kurast, Sten, pead ju lippu ikkagi ja enda tiitlit kaitsma, et Eesti kõige suurem Nintendo fan siiski. Ja? Ja ei mängi Nintendo konsooliga, kuidas see võimalik on. Ma lihtsalt protesti mõttes ei mängi sellepärast, et minu kirjadele ei vastatud. Minu ja Raineri rollid jäävad vist olemata seal filmis. Nüüd hakkame seda filmi boikoteerima. Ja, ei räägi sellest. Ta mis filmist me ei tea? Ei tea. Eks, kes teab, see teab. Ja. Mm-hmm. Rääkides aga Saki Metaversist, siis Sak on otsustanud, et originaalset Questi enam ei toetata. Varsti õigemini tähendab. 2024 on see aasta, kui tõmmatakse sellel esimesel juhe seinast välja. Nii öelda. Ma isegi ole suutnud näpuga enam järgajada, palju me need erinevaid VR seadmed on ja mis neist kõige uuem on ja kõige parem. Aga mida me teame on see, et veebruarist tuleb PlayStation VR 2 välja. Mm-hmm. Oota, joh, ei tii. Oktoobris ilmus MetaQuest Pro. Ma saan aru. MetaQuest 2 on praegu see peamine asi. Okay. MetaQuest 3 väidetavalt tulemas. Aha. Mm-hmm. Aga HTC Vive ju ikka on teema, en ja... HTC Vive kuulutas ka just välja mingi uue asja XR Elite VR. Mingi 1300 naela on see märgitud. MetaQuest Pro on 1500 naela. Need nimetused. Ja need, see, ma vaatasin just neid kuredi XR Elite prille. Need põhimõtteliselt selline goggles lihtsalt. Aga see on nagu eest must. Okay. Aga nagu, need näevad välja nagu kuri steampunk prillid. Tuus. Ja siis lisaks veel Apple mingi väidetav VR seade tuleb ka tänavu sügisel. Meil ei ole seda kindlasti vaja. Mingid kõlakad käivad. Ei, muidugi mitte, jah. Ma arvan millegi pärast, et PlayStationi VR saab kõige popim tooda jälle olema. Tead, see on nagu kaheldav esiteks, sest et PlayStation 5 pole veel nii palju inimesteni jõudnud, kuigi Sony ju ise on vahepeal väitnud, et saadavusega enam pole probleeme. Andri, millest sa räägid? Mulle näiteks helistati enne jõule, et tere, teie PlayStation 5 digital jõudis. Ma olin tükka aega suur küsimärk, siis selgus, et 2 aastat tagasi ma olin soovinud seda ja siis... Ehk siis, ikkagi. Ja siis Sony mõtles, et your wish is my command.
Ühesõnaga, mis on point on see, et jah, ma ise tahaks loota, et PlayStation VR 2 on kõige edukam VR seade, aga seal hakkab rolli mängima PlayStation 5 saadavus ja VR 2 hind. Ja need kokku pannes, ma arvan, et neil saab päris raske olema. Kas sind mõjutab see, et Gran Turismo 7 tuleb VR-i peale? See on väga lahe. Aga kas ma see tõttu hakkaks uuesti Gran Turismo 7 mängima? Seal on tegelikult võib nagu huvitav see paralleel olla, et kuidas sul puldi ja VR seadmega mängida on. Äkki sa saad noh, sul on vaata need kaks eraldi käeuhõinjaki, äkki sa saad niimoodi juhtida, sest tegelikult Gran Turismo peaks DualSensega DualSensega peaks ka saama seda teha. Sealt sa saad selle peale panna. No näed, siis on teed seda, siis on lihtne enam vähem. Ostad selle mingi plastik ratta endale, siis paen need puldid sinna sisse. Kleebid selle kuridi Mario Karti selle plastmass sünni. Te ei saa aru, miks inimesed mängivad automänge. Kas sa, sulle tuli ka esimese asjana meelde see, kuidas selle uudise peale see, kuidas Drive Club tuli ka VR ja siis tõusid natukene püsti ja olid läbi katuse. Ja. See oli lahe või siis kallutud kõrvale ja siis nagu, ma nüüd sõidan niimoodi. Kas Drive Clubil oli see mingi ka, mis oli nii-öelda demoplaadi peal olemas, eks? See VR-i osa. Ma küll ei mäleta, et oleks olnud. Äkki mingi demo oli kuskil. Sellest ma mäletan seda, et see Drive Club igastajas VR-is oli rets okse tekita, mitte sellepärast, et ta jube välja nägi, vaid lihtsalt see süda läks pahaks sellega, kuna see motion oli nii kõrsel. Ja seda, ma mäletan ka seda, et natukene sõitsid, siis oli juba sõike väike paus. Käin korra metsus ära. Oi. Tauge mulle kiirelt ämber. Kiirelt. Sõber sõidab kohal, ma PlayStation VR 2-ga. Palun, siin on su ämber. Rääkides PlayStationist, siis nagu Andre mainis seda, saadavus peaks parem olema sellepärast, et on juba müütud 30 miljonit konsooli. Saadavus on väidetavalt parem, sest et ostetakse rohkem. Ja. Eestis ikka jõua. Noh, Eesti ei ole oluline. Jim Ryan on täiesti suva, kas on, Eestis on 12 või 14 PS5. Tõsi, sest et PSN-is me nii ei saa öelda, et me oleme Eestis nii, et ja. Kõik on üks Helsingi eeslinn. Kõmst. Kõik need uudised tehti teatavaks CESil ja CESil siis kulutate välja ka selline asi nagu Project Leonardo, mis on Sony vaste, noh, mitte just otsena, aga nagu läheb ka sinna samasse kanti nagu Xbox, mis ta on siis Adaptive Controller. Adaptive Controller, jah, eks siis mõeldud puudagi inimestele, kus saad igat moodi erinevalt seda kujundada ja neid nuppe panna ja lisaseadmeid külge keevitada. Ja. Miks sellest Xboxi Adaptive Controllerist üldse saanud on? Kasutatakse ja müüakse. Sest et ma olen teda nagu Gamescomil, vaata, me saime seda katsuda, aga peale seda ma pole mitte kuskilt näinud selle kohta, mitte mingit infot enam. Euroonik siis vahepeal 30 või 40 euroga müügil see pult. Päriselt või? Ei lähe. See oli vahepeal nii jõhra soodukaga, et korra tekis endalgi mõte, et äkki. Ja seda oleks saanud arvutiga ka kasutada. Peaks saama küll, jah. See on ju ikkagi pigem nagu selline kõike hõlmav seada. Aga ma arvan, et põhjus, miks sa ei kuule sellest, on see, et sa ei ole target audience. Sa tahtsid öelda avatud silmaringiga tehnoloogia huviline või? Ei, et sul, seda, et sul ei ole füüsilist puuet. Et sul ei ole vaja seda nagu seda informatsiooni. Võibolla, jah. Aga kuidagi nagu, ma ei tea, mul on lihtsalt suuke tunne, et see nagu maati mulle alla, kui te ütlete, et Euroonik sisse müügile oli, siis mõtlen, et kuradi kahjuga, et me näinud. Näed, enam ei ole, sest on kõik ära ostetud. No 34 eurist, ma räägin, oleks ise ka ostnud. See on mingi teatud kohtades aega, et ikka tuleb see nagu kerkib korraks hetkeks esile ja siis pigem selles kontekstis, et inimesed on õnnelikud, et seda saab kasutada. Ma arvan, et jah, et see on lihtsalt, et sinune ei jõua need uudised, sest sinune ei pea need jõudma. Võibolla tõesti, jah. Ja ma arvan, et eks Project Leonardo, kui see kunagi ilmub ja
massidesse jõuab, siis sellega läheb täpselt samamoodi. Ma eeldan, et need kaks asja on omavahel ühilduvad, sest miks ei peaks olema? See mõte, mis asi nüüd? See Sony uus pult ja siis Xbox Adaptive Controller. No see Xboxi kontroller on see, et ta on nii-öelda see kontroller ise nagu see põhistation, mm-hmm. aga sinna sa panedki ju, jah, yeah. et mingi, mis iganes see imeliku otsaga need teised jubinud külge. Mm-hmm. Võt. Ja siia lõppu veel ka selline uudis, et Steamis taaskord purustati rekordeid, kasutajate rekordeid korraga oli platformil 33 miljoni inimese ja siis 10 miljonit neist või rohkem kui veel mängisid mängu. Päris naljakas, kui 10 Eestit on korraga mängimas. Ja, see on esmakordne, et on siuke kahekohaline number mängijaid, samaaegseid mängijaid. Tassid oda kaheksakohaline. Ei, kahe. Tähendab nagu mitte miljoni mõistes kahe. Okei, mõtlesin, et sa nagu kogu tervikus, et tead, et ikka miljoni ei, kogu tervikust on mul sul, mõtlesin jah, et nagu mitte üheksa, vaid 10. Okei. Okay. Tahaks arvata, et seal nagu mingit rolli mängib ka Steam Deck, aga tegelikult ma arvan, et lihtsalt see taandub sellele, et olid pühad ja mängud muutuvad iga aasta keeres popimaks. Kas sa teadsid, et mängude mängimus on mulle kõha teinida? Oi, e-sport on, hakkab maailmas kanda kinnitama. Joh, ei tii. Sellega seoses mul ikka tuleb meelda aegalt see, et mul on teine veebruar vaja rääkida sellest. Harjutad juba natukene. Jaa, kas te teadsite? Kas te olete kuulnud sellist asja, et tegelikult videomängud teenivad rohkem kui filmid ja muusika kokku? Jaa, kas te teadsite, et videomängud arendavad strateegilist mõtlemist? Ja keelt saab õppida ja jumal saab, teab, jah, mida veel. Saab internetis pervertidega mängida kohal. saad tänu videomängudele saad internetis luua uusi suhteid ja kutsuda väiksid poisse endale külla suuri karpe ära too viima. Suurte karpide taha peituma. Suurte karpide. Sten ole enda sõnadega ettevaatlik. Varro kuulab siin. Jah, jah. Varro, kus juures ma arvan küll, et sa oled nagu luubi alla paetud. Joh, heidi. Objektiivis pealkiri, et Postimehe tehnikaajakirjanik Sten Koolman kutsub lapsi külla. Ma arvan, et see, siis oleks igat jaos, kui on viidatud kui level 1 peatoimetajale. Jaa, ja tegelikult ma väga meeldiks, kui nad paneksidki meie podcasti video saate oma objektiivi lehel üles ja ma tahaks näha, kuidas see statistikat võivad, et ma tean palju Postimehest numbrit aga lihtsalt mida teeks objektiiv jah. Kuidas mõjub see siis, saade konservatiivsemale publikule siin kohal tervitaks Varrat ja ma loodan, et sa Sten paned ka kuidagi podcasti pealkirja seoses Varroga. Ma ei tea, kas ma tahan. Okay. Tüli norida nagu, veel. See oleks nii tore, kui me saaks nagu teise taseme saatega. Ei soovi küll ekre mingi follower endale. Hmm. Kuskil sotimides. Me ei saakski followere, et ei jääks siin jälgima. Kus sa tead, võibolla mõnele hakkab meeldima. No siis peame niimoodi peitima, et saaks tavasaate, saaks objektiivi lehele lingituna ja siis saates ütleme, et kui sa tahad teada, mida me tegelikult asjast arvame, siis pead joini tellima. Jaa, ja siis selleks ajaks me paneme joini, ma ei tea, 899. Ei, eri hind oleks ikka 25. 25, jah, 25,99. Oi, haidita. Need olid mänguudised, aga vaba mikril saab veel rääkida sellest, et Last of Us'i HBO sari on saanud väga palju positiivset vastukaja. Vaatame, mis ta praegu on. Selles ma ei kahtlegi. Mis tal see ilmumiskuupäev nüüd oli esimesel episoodil? 15. jaanuar. Okei, eks põhimõtteliselt ju kohe. Kohe, jah. Esimene episood oli mingi poolteist tundi või rohkem veel pikk või? Ah jah, seal need pikkused ju hõigati välja ka ametlikult. Mingid 3-4 esimese episoodi pikkused olid. Seal esimene oligi nii kõige pikem. Series length. Nii, Rotten Tomatoes oli ta praegu 97% Certified Fresh.
60 kriitikut. Eks siis põhimõtteliselt ongi ainult kriitikutele praegu ligi pääsetavaks lähtud, enne? Jah. Okay. Eks näis, mis see publiku hinnang tuleb, aga... Ja me ei ole nende seas. Publiku seas või? Ei, kriitikute seas, ei, kes ei, selle juurde pääsend on. Ei ole kahjuks näinud, jah. Aga no, mis sa ikka teed? Ei vaata telast vassi. Ei vaata lihtsalt, jah. Length of its first episode. Oota, kus... Joh, ei tiito, me ei viitsi mingid küpsiseid siia klikkida. See on nagu lasta siis alla. Filmidest veel saab mainida üle pikka aja sellist asja nagu Borderlands. Kas te teadsite, et selline film on tulemas? Kas te mäletasite, et selline film on tulemas? Kas sellest on kuskil parasemalt juttu? On olnud? Palju. Ja, see aastaid. Pidi ilmuma eelmisel aastal tegelikult originaalis. Aga vat, kuidagi märkamatult lükkus edasi. Ja nüüd nad teevad reshoot, mida, mille eest enam ei vastuta Eli Roth, kes oli senine regissör, nüüd on hoopis Tim Miller of Deadpool fame ja siis ju siis see ka mõjutab seda kogu lõpprodukti. See on nagu üks nendest mängudest, millest räägitakse kontekstis, kas sa teadsid, et ka sellest on film töös? Mm-hmm. Meil on ju Bioshockist ju aastaid olnud ja Minecraftist aastaid olnud ja mis need veel? Metal Gear Solid. Ja WoW ja Assassin's Creed nüüd võib ilmselt mõneks saaks ära unustada. Mis seal veel? Kindlasti on veel midagi. Last of Us'i esimene episood 85 minutit. Teine 55, kolmas 80. See on see viktoriini küsimus, vaata, et nimeta mänge, millest tehakse filme. Borderlandsi filmis näitletest näiteks Kate Blanchett, Kevin Hart, Jamie Lee Curtis, Jack Black. Ok. Vot. Ja Gran Turismo trailerit nägi. Või noh, nagu teaser, kus oli natukene filmi sees. Nägi välja nagu Gran Turismo. Jaa, see on selle filmi puhul jõhkralt. Kui ma räägin midagi positiivset selle kohta, siis kõik ütlevad, et ma olen kinni maksanud. You paid chill. Eks siis mulle meeldib selle puhul see, et nad rakendavad kõik neid POV kiirdroone või mingi FPV droonideks nimetatakse neid, et nende see video kvaliteet on muutunud juba nii heaks, et sa põhimõtteliselt ei saa enam aru, kas see on nagu suure kaamera või väikse kaameraga filmitud ja see, mida see droon võimaldab teha videopildi osas, see on nagu nii uuenduslik ja mulle meeldib see, et põhimõtteliselt nagu sa saadki rakendada neid automängudes neid kolmanda isiku vaates kaamera nurki, mida sa muidu tegelikult ei oleks saanud sõitva autoga teha. Ja see on lähe. Oh, tuus. Kiirelt mainin ära, et see Xboxi väidetav otseülekanne toimub 25. jaanuaril. Kinnitatud. Xbox and Bethesda Developer Direct. Direct, okay. Tähendab. Ilmselt näidatakse hästi palju seda, mis see oli see Bethesda mäng, see Starfield. Starfield, jah. Ja siis Arkaneilt tuleb Redfall. Ütlen ausalt, et mõlemad mängud on täiesti sellised, mis absoluutselt ei tekita mingit elevustega. Jep, nii on. Aga no, mis teha? Tuleb, kahjuks. Tuleb... No, jah, selles mõttes, et Microsoft ju, ma ei tea, tehkus Skyrim ja lähme elu edasi, no. Ja see juures päriselt uus, mitte lihtsalt uue platformi peale. Skyrim, oota, mis on, et meil on olnud juba Special Edition, Anniversary Edition. Mis nad sinna veel saavad teha? DualSense Edition. Eraldi PlayStationi peale. Vot. See on ikka rits. That's about it. Mina veetsin oma nädalavahetused Disney reaalide kallal. Mis sa vaatsid? Hawkeye'd ja She-Hulk'i. Kuidas She-Hulk oli?
nad mõlemad on selles mõttes väga siuksed, pigem ütleks nagu lapsellikud, aga mulle kuidagi She-Hulk meeldib rohkem, sest et seal on kuidagi rohkem sellist Deadpooliliku kolmanda seina või neljanda seina lõhkumist. Mm-hmm. Kumbs, kus ta nüüd on? Neljas. Neljas seina. Yeah. Neljanda seina lõhkumist ja kuidagi ta on nagu... Hawkeye nagu loona väga ei arenenud, ta vist jäigi mul jala mingi paar episoodi, ei tea, üks ja pool episoodi ei vaata. Ta väga ei lähegi kuskile. See on sõike tavaline. Aga teda, nagu millegi pärast Hawkeyed kiidetakse ja ma osutati, et sa ei saa aru, miks teda kiidetakse. Aga ei saa aru. Mulle lihtsalt meeldis, sest oli selline hea klassikaline vahepala. Okei, okay, aga nagu She-Hulk tegelikult on nagu sõike... Ma ei tea, selle formaadiga on nagu rohkem mängitud. Mm. Ja seal kuidagi ta on nagu... Võibolla see, nagu see tegelane ise eeldab, et sa nagu mängiksidki nende teemadega rohkem, sest et kogu see mingi ala kaitse superkangelast, kelle võime on mitte ära surra ja siis ta põhimõtteliselt oma probleeme lahendab niimoodi, et ta lavastab enda surma ja siis ta kaevati kohtusse ja siis seal ühel pool lauda mingi sõna 16, siis tema nagu endis suhet mingit abikaasat on ja siis nagu, et et mis me nagu nüüd teeme ja siis, et noh, seal on kuidagi nagu, seal on mingisugused nagu naljakad alam teemad, mis tegelikult nagu kuidagi on suhestatuvad. Hea lihtne suhestuda. Jah, täpselt. Sest et jah, ma ju ka ei saa surra. Oh, I can relate to that, nagu. Oh, Jesus Christ. Aga hetkud on kuidagi nagu, ma ei tea, ta on nagu pärvilisem ja mõnusem ja tegelikult kõik need seriaalid nelikaas näevad nagu sitaks head välja, et on uus. Mm-hmm. Ma ilmselt She-Hulk vaatan lõpuni, aga Hawkeyed ma arvan, et ma ei viitsa vaadata lõpuni. Ütlen ausalt, sul ei juhtu mitte midagi, kui sa Hawkeyed lõpuni ei vaata, sest päriselt seal nagu kuni lõpuni väga ei toimugi mingit arengut. Okay. Seda küll. Need lihtsalt sõike rahulik. Tiks. Tiks, jah? Mm-hmm. Mm-hmm. Mõnus. Ta sobib võibolla jõulude ajal vaatamiseks. Jah, sest seal on jõuludeemat. Mm-hmm. Ta on sõike kuus episoodi. Et siis on suva, et kui sul juba mingi 2-3 hõõgveini on sees, et siis on nagu... Jõuad selle ajaks mõned tundaid veel ära jõua. Lähed võtad köögist veel natukene hapukapsast ja verivorsti ja vaatad Hawkeyed ja hea mõnus olla. Tegelikult just üks põhjus, et miks ma seda hakkasin vaatama, oli sellepärast, et see peanäitleja all tal juhtus see mootorsaani õnnetus. Jah. Mm-hmm. Ja siis, et nagu, et küll on hea elada rikkas rajoonis, kus su naabriks ongi rurg, kes kohe saab tulla see, su verejooksu kinni pidada. See on lausa lumesaha õnnetus. Jah, lumesaha õnnetus, jah. See suur jurakas junn. Jah, sest et ju me ju kaotasime nüüd ühe autosõitja ju ka samamoodi lumesaha õnnetusega ära. Juh, ei tii, talv on ikka ohtlik värk. Eks siis genblokki pean silmas. Kolige soojamasse kliimasse. Mm-hmm. Kas oota, Ken Block oli see, kes seda autogymnastikat tegi? Ja. Hunigan. See Dirt 2 tüüp. Dirt 3. Dirt 3 vist oli see, jah, mis... Dirt 2 oli päris mäng. Ja. Dirt 3 oli see, kus kombiti piire ja siis Dirt 4 juba lasta jääda. Heakene küll. Selline oli tänane saade. Kohtume juba järgmisel nädalal. Ciao. Ciao. Ciao.